Hello. Mwanchi. Yekere simyano okunacha. Kikwerete ira yo kunyancha ichomwana bonyancha. Ira yo gontara bunarigecha. Wono yabero kongecha. Chingendo chao chikombacha kombere irombacha. Obwancha ni bwandosiri. Usikabe ni chenya nando bwancha. Ne perepereye proti e kongocha yirani mwana nyobole munkwire no nyoteri mocha. So tragic. Ameno yoroge tubwancha niga kwetekare. But remember, the higher you go, the cooler it becomes. Okay. Wanyaruka barero mbanga bangi na bari bagacire birero babera masaku gotongi umorero asanu no kana kori machimbero obwancha ni bwa chagete morero boko minyoka bune brado bono buambago irenkoro mbori kogenda na onyebuna epajero wancha ni mbori bwa vesa ngokoretera bore birero obe musacha macha okuwa na utire tigankuwa nerinde ngutoke. Is it a mistake in life? Onkonyora sobwancha ni obwa kuberete nkerega ryenkendu yachete ukamungaina nganche momuro mino gokobete. So bad. Kubwancha ni bwana butai saini no nyange enkoro ya nega kenda nkanyore gari enkendu nkogo ikiere enkendu babe prado ngo ikere nonye nyange ngo ikere twensi ngo ikature akene ndo chango ntanganero korende asugo chanonta manyego sinagi yagose ncherego korenda baba inyure nyamore utari mugoko n'uburuwaire utatigeti ubutaya enkendu waigone mbera naye biganyiti pole sana bakoromba gose tekerobate bitinga bintu byangora nsaga byangete. And if you continue behaving like this, rest in peace in advance. 21 years music. It's